Tuna, emantfombatana. Ah, no! Ah! Mr. Similarity, how are you feeling? Anikuvi, anikuvi next dokotela. Futhi animuyati fikile. Eish, we are going to have a problem here. Yeah, big one, big problem. Me, tudlo ntombotana, moto, vuphi. I don't understand a thing you're saying, Simelane. Wesimelane, sikutfola uyakhuluma. Mina ngithi ngiyokutfola ubalwa netibi mnetfu kuthiwe ushonile. Uyathi kudlaliwe ngathi muntu unangi la uhleli udla amabele. Makarapao, anikafi. Futhi nibonga moto yakunitshayisa seniganyile. Dokotela, ikuphi imali? Yebo, liqinisile nalijala Simelane wedokotela. Where is the money for accident fund inyanzele yenkosi yami? Emajaha yekelani kudlala. Uyabona kubodokotela kufuneka silungu qobo tintfo tabo umgalafawo. Doctor Dogmatic commensurate configuration discomfort. Hayi hayi umgalafawo. Look, guys, I can't understand what you're saying. But for all I know, I can recommend you some good lawyers or what you guys call abameli to assist you with the road accident fund. Their company name is Nxumalo and Radebe. They are found in Ermelo and Elukwatini. Mhlonishwa, uthini umlungu? Nangu umlungu uthi akunamali lotayitfola wesimelane. Wedokotela. Ufuna ukuya? Hayi niyadlala jala Simelane. Webabe usibona silapha ngosiyami sithunyelwe ngumlungu. Athi nihamba nodvwa la eMpumalanga kanti futhi niyawushaya umsebenzi wenu. We are the best indeed. Ayikho into lesingayendi thina la babe. We specialize in civil and criminal litigations, road accident fund matters, deceased estate kanye nokudrafta ama-will. Asigcini lapho ke babe. We also offer legal advice for only 750. Aw, tindzaba letimnandzi nje leto. Yebo, ene kuwe Simelane, ma case e rough pheceleti i road accident fund siwabamba mahala ha asikubhadalisi. Navuki mine. Avukile Masimelane. Manje wemeli nkosi yami kusho ukuthi iNxumalo and Radebe attorney ingangisita nkosi yami ngobe ngifuna kumangalela nange umndeni wakabosebenzile ukuthi mhlawumbe bangitshintshele nangemalobolo nkosi yami lengawakhipha ngobe hey bangidulela laba bantu. Yebo babe, fika kithi siyibukisise indzaba yakho. Ungasitakala. Ishaye baby, ishaye baby, ishaye baby, ishaye khona lapha. Sukani emabhozeni. Madoda, sibongile. Nika wonke umuntu imabhiya nitobhadala. INxumalo naRadebe bathi bayoniyenzela amamiliyoni. Seniganyile.